February ni som pakwa Krista ril ru pu tu in ngelal paril ru hi shetoa ama chu zirtir thayang keini ero chuan Krista ril ru kan pu ani Korinthon khatbung ni chang som paruk thutakin mi apian thar tir ta ka chuan nung chang siam thatna hna akal zela pathian thu oi mi alo ni ta ka chuan sha thiamna po anei pung deuh dewa pathian ril ru le ro man na chu ama ro man na alo ni ve a thuron chu pathian hena changin azong zui zelin sha thiamna nei bel zel tu alo ni ta ani khek nei hau lawa pathian tharau ka ishaina hnuaya ril rutuk lu na zara ril ru chu alo chang puitling chho zel boka hei hi zir thiamna khingbai nung chang peng khat chau cher puitling chi ang hi anilo inchoi moi tok taka nung chang cher puitlin na ani zok thilti theina omlo na a chaklo na lo langte nung chang het lote ne ni in Krista ril ru pu Iswa Krista ne na in lai chin na du om thlen tu in hlan na le sa khonun thiang hlim na chu nei zui zel ani a ani chu Krista nen in pum khatin zirtir na zik tuak le nget ba ka ril ru ngai to na phim eng zong zong le sha thiam na zong zong hnar pathian he na changa lo chuak fin na chu anei bok pathian khongai na chu mi in ngai tlom thu oi felna ni anga chhale chhashat na phim ang ril ru ngai to na ti chak thei chu lo omin an hau tu pa rong bol na atana an theina man chak ti chu makdanglam takin a lo langa te tham deuh po ni ri ma se thu oi le ataka man zui zel na zara Iswa Krista shiatna le khongai na a chuan a thang zela pathian ro pui na tur le thil chati konga ra tam tak chwa tu te anni khovel mi ten mi mol le le khathiam lo an ti tur te ne na chang nge chuan mi le khathiam sang le thil ti thei tak tak te chuan zirlai hlu ber ber te chu an zir zoka ma se thuk zok mu thei chu ni se zirna in sang ber Iswa Krista sikul nge atangin shiatna in chok nga anni ti chu a mu thei tur pathian thu keu na hi mishing ngai to anati chakna lama kong hon na mak takin azui china pathian thu lo lu na chu thinlunga chunglam thu tak ataka belna ani a chu chuan tharau thiang lim na tho zara tharau ti thiang lim na le thit fim na a thlen chin